Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, panginrinna Puang Allah Ta'ala, saba inassabari natopada engka simaddeppungeng makkatudang-tudangeng ri lalenna bola mapaccinna idi umma sellengnge. Mammuare'i sininna ibadah engkai pura ripappole, baik onnangnge makkutoparo beberapa hari yang lalu, engkai naterima lengku Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sininna tomatoa malebbikku yang engka masih ri Puang Allah Ta'ala. Pada pajaki muddani matu mattelepon amma kesi. Apa itu ibu-ibu bahaya tu matanna itu ibu e. Namakkode itu burane, Pak, narekko matanna kode-kode ki, de'ga urusan. Pada-pada urane kode-kode mataki, millo-millo suara de'ga urusan. Yang jadi masalah narekko makkunrai kode-kode mataki. Oh, nakodeki wenninna, itiwi lettu wenni pemeng. Narekko dita mata-mata kode-kode na. Aja, ngomong-ngomong ama. Dia mau lesu. Bapak Ibu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembahasan kita masalah kiamat. Ponco. Mega sambo sotta ko talapisie, ko kampongnge, tanggala sikuena kiamat, tau sikuena kiamat. Nacau Nabi Muhammad. Padahal iya kamakengngi seddi rahasiana Puang Allahu Ta'ala. Iya kamakengngi tabbagi ri dua bagian. Engka riaseng kiamat sugra, engka to riaseng kiamat kubra. Kiamat sugra, akkamakeng biccu. Aga tanra-tanrana, Ustaz? Tanra-tanrana iyanaritu yang pertama, napatarakkai Puang Allahu Ta'ala paddissengengnge ri lebo'na tanae. Napatallaui. Werekkada lainna, mega panrita napamate. Mega tau acca napamate. Terjadi niga, Ustaz? Terjadi ni makkukkue. Megangi panrita mate na to samae. Narekko pejabat mate, magampang passellena, siladde tauwe pile niga lita yakka mantaji pejabat, passulle magai onro egana melo mantaji pejabat. Pak Desa mate, tu Pak Desa kau. Aman. Tenna ini waseng, tenna desa Nawalimpong, desa lain. Saliweng kampong. Narekko Pak Desa mate, saliweng kampong, silalu-lalu tau melo sellewi. Mappammula sekretarisna melo mantaji desa, mappammula bendaharana, bahkan pakkamponna. Bahkan engka kampong sibangkungi nasaba maga melo mantaji desa. Tapi narekko ulama mate, 40 taung, bahkan 50 taung, dalle narekko engka mo pada-padana paddissengenna. Nasaba makkeda agamata, pura de nakame lino narekko engka mopa teppui la ilaha illallah. Narekko mate panritae, mate to paddisseng agamae, nigapi melo teppui? Itu yang pertama. Yang kedua, tanra-tanrana kiamat biccue, megana makkunrai melo mancaji burane. Makkeda tauwe ballaki, tomboi, dan lain sebagainya. Ditakdirkan berambut panjang, marambut ponco'i. Ditakdirkan pakai rok, pakai daster, mabbaju oroane ni, maggempung apa yolo. Ya bahaya. Makkeda, "Tania Ustaz eloku, elo moto Puangnge nasaba makkunrai ka maneng ke urane ka." Idi napulai. Takdir itu meo Puang Allah Ta'ala paturun, tapi jalan kehidupan idi napitte Puang Allah Ta'ala teng melori. Narekko malleppang tatiwi, kedo malleppang ni, aja takkedo mallampe. Ko tu biasa mega salah-salah. Meloi mantaji burane. Sebalikna mega tu kajajiang makkukkue. Burane melo mantaji makkunrai. Manganting-antingni, maggeno ulawenni, sukku-sukku narekko de'to naggincung, naddencong. Jokkani matui, jokka waseng maledo makkunrai, jokka maledopi, jokka alena. Maka tu panritata silumang. Maga nasaba engka naha yalengngi jenis kelamin ri Puang Allah Ta'ala burane, magi namelo si mantaji makkunrai, kasa melle-melle. Maga Ustaz hukunna, tadampengnga maraja narekko nakennaki. Nigi-nigi naseng Puang Allah Ta'ala, natungka-tungka muba alena, nauba fisikna, padahal engka na fisik pura dipattenturi Puang Allah Ta'ala, passompana de' itarimai. passidekkana de' diterimai, onrong araddekenna ranaka musti dan pasti. Yasengnge calabai, naugani tappana. Maddanda, mabbedda, macantik daripada makkunrai, mumpepi beddana ri makkunraie. Maggincuni, maccilla'ni, manganting-antingni, makkotesni, mabbaju makkunraini, massammeng makkunraini. Narekko wenniwi, anti asenna. Narekko essoi, anto. Iyaro yaseng calabai. De' napojiwi puane, de' napoji makkunraie. Bangsana tomi urane napoji. Itu yaseng calabai. Aga hukumanna? Padai laona narekko engkai mancaji umma'na Nabi Lut. Coba. Pesuka sesama jenis, baru-baru kajajari botting, makkunrai padanna makkunrai, loko maga salama? Aga kedomu? Makkunrai pada makkunrai, loko maga? Loko sitangnga bawang. Saka kedo tomo. Aja kamana keri kampota marencana makkoro, tobaki masega, sabila wala mopa, male de gaga nasa asalamakeng. Akko mopa lino, de gaga makkeda pertengahan antara laki-laki dan perempuan. Coba jenis kelamin di KTP siaga? Dua mitu, laki-laki, perempuan. Dega makkeda pertengahan, degaga. Berarti akko mopi lino itolak memang nih. Ternyata agama, ternyata agama. Itu yang kedua. Yang ketiga, kiamat biccue tanra-tanranna, narekko engkani atae jajiangi puang. Iya mega tu makkukue kajajiang. Ata jajiang puang. Tega yaseng? Mabbettuangi makkeda indo'na najajiang anakna, anakna lesi parenta indo'na. Mega na makkukue, de yellingi kuota, mattuju pada rungi. Cak malika kuota ma, lorong maneng pada rinna mulai. Ah, apa tajona? De mellinga motoro, lo tudu tekurangi. Lo renreng pasangi messu, goraka. Iya na massu. Tasappa ri kotae, bahkan tama ri kampong-kampongnge, mega na kuatai tomatoanna, tanra-tanrana kamoe. Dan yang terakhir untuk tanda-tanda kiamat sugra, yang nggak biasa nih minuman-minuman mappewajue. Wah, biasa nih pesta miras di mana-mana, engka pabbottingeng, engka to botolo, engka acara siroa-roa, engka to botolo, cau botolo e majjergen napake. Tanra-tanrana kiamat linoe. Makanya jangan heran, idi umma sellengnge narekko mateppe muaki, mitaki appakkoe, de napusangi akkaleng magi nasaba purani najelaskan agamata, napanessa agamata, makkeda iyatu tanda-tanda kiamat lino engka manni makkukkue. Yang terakhir, kiamat kubra. Iyana pale iye taurie. Kiamat kubra, iyaro wettue maddenna-denna wittuingnge, bintang berjatuhan ke bumi, meteor-meteor jatuh ke bumi, uwai tasi'e rede menre ri pottanangnge, pottanangnge maruttung nonno, bulu-bulue luttu pada kapase. Narampengki Puang Allah Ta'ala narekko pole ro wettue dalam Quran surah Abasa juz 30, surah ke-80, halaman 585, ayat 34 sampai 37, bagian kanan yawa ladde'i, napanessangki Puang Allah Ta'ala. Yauma yafirrul mar'u min akhihi. Iyaro essoe de'na gaga yaseng sahaba, bro dan brother, sister, de'na gaga. Lari manengngi tauwe, mage masenangngi, to mattampu'e lagi makkiana tengngelona. Nasaba mage to onroselenna. Iyana yasengnge to mattampu lari seratu. Onroselenna. Nasaba mage maddunu-dununi wittuingnge, berjatuhan bintang, meteor di mana-mana. Jadi, perlu pada waspadai. Berjatuhan bintang-bintang, meteor, tanda-tanda namanya itu. Sebelum datang kiamat, de' nakama lino narekko de' gaga riasengnge Nabi Isa alaihi salam sibawa Imam Mahdi. Narekko engka sanro baja sangadi loni kama sangadi, aja temteppe. Lettu makkukkue de'pa gaga Nabi Isa. Dalam kitab Alam Gaib dijelaskan makkeda pura de'na jadi kamoe, pura de'na terjadi aseng kamo, narekko de'pi gagai anak uranena Maryam nonno ri bo'na tanae untuk mappallempu ri decengnge. Iyaro wettue anak dara mulampe tekke'e, lolang tengnga benni, degaga berani gerui. Ulawengnge itama ri bolae, degaga melo rampoi. Sapie tamangki assioreng. Magi nasaba tauwe dena gaga mapeddi iyaro wettue, sugi maneng tauwe. Jadi lolangki toki matu koro, sugi maneng kitu. Tapi macai tu kama lino. Narekko pura ro, engka si riaseng niga dajjaleng. Iya dajjaleng mangaku-ngaku puang. Alena tu na bicco, alena tu na mangaku puang. Baja sangadinna engka to bicco makkeda iya puang, jolo bani matana suwai na buta siseng. Iya. To kurang ajar itu. Iyaro dajjaleng giccu matanna narekko to mateppe engka ukina KFR, apa bettuanna kafir. To mateppe. Itu narekko dia mateppe, ya ini biasa kajili-jili, kacuy-cuy. Iya dajjalengnge narekko meloi pantauwe patokkong, tau dina patokkong. Makanya dikatakan Dajjal Al-Masih. Nasaba magi paulle paturu bosie. Narekko makkeda bosi bolangi, bosi. Namoni maga lancarna tau mappalesse bosi, tette to bosi narekko dajjal ko bosi. Iya. Yaleng mettoi kekuatan ri Puang Allah Ta'ala. Kelebihan. Untuk aga? Untuk godai anak appona Adam. Majeppu, oh, kuat tongeng, Bu. Apa nulle paturu bosi? Upatokkongekko ambo'mu ye matewe 40 taung labe'e. Napatokkongekki. Nasaba memang keajaiban yaleng ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna mega na matu masalah kaceccue, mateppani ri dajjaleng, nasalaini agamana Muhammad, nasaba naitai paulle dajjaleng, iya tongenna Puang. Iyana mati pageppai manenni matu tana. Dibalik, dibalik. Oleh karena itu, narekko meloki salama, pakessingi teppe'ta. Tapakessingi singkeruna teppe'ta, patto'na iyaro teppe'ta aja memenna napatto-patto biasa. Nasaba namoni tu sapi, narekko patto-patto sijakka'mi nalariatto, tania patto teppe. Narekko patto teppe tada-tadammi, ai abu matu engka pencale, elengi matu bawang berre sibawa golla silitere, labosi. Tapi narekko patto matana memengngi teppe'e, malamungngi lemme teppe'e, namoni pakkada seddi to berre, nasorokaki de tu lekkedo maga nasaba malamung teppe'e. Sininna tau malebbi'na Puang Allahu Ta'ala.